batuk terus-terusan, sampai tenggorokan nyeri, udah gitu tenggorokan rasanya kering banget, batuk pun gak berhenti-henti. Pasti belum coba madu gurafit ini deh. Minum madu gurafit secara rutin, tenggorokan langsung terasa lebih lega, batuk pun juga lebih berkurang. Yang pastinya sudah bersertifikat BPOM maupun halal MUI, dan sudah banyak yang mencoba. Hasilnya bisa dirasain langsung, tenggorokan jadi lebih nyaman. Gak mau tenggorokan makin sakit? Yuk klik keranjang di bawah sekarang.